Wie die Polizei bestätigte, ereignete sich heute Morgen im Zentrum der Stadt kurz nach 9 Uhr eine große Explosion. Dabei wurden 25 Menschen getötet und über 300 teilweise schwer verletzt. أهلا، بدي شيء تكون بعلاقة مع واحد عربي من لما صارت أحداث سبتمبر نيويورك بتعرف. وي شو هاليأس هذا؟ لازم تطلع من البيت اليوم.